Assam HAD Minister Jogen Mohan West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along an kahumri dam. Jaipong LAMPS atum corona keso kelong lapen tekok tiki atum aphan kerap kepajir. Pini ingdeng 70 KAAC mahang kethek arni talon ponpo. Birta kelang bangphu bangphi do-an aphan setame pini labangso ning karong arni mate ingdeng 70 Karbi Anglong Autonomous Council mahang kethek arni akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Aru niphai 30 arni West Karbi Anglong District along Central University kekim kerangji adim along West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi Langkeroi alongsi pathik damlo. Bangso adim along kedamtang Vosik niphai 22 arni Assam HAD Minister Jogen Mohan humri damsi adui ahoi kelang chari dam. Longle ahoi alam ke kedover lake Karbi Anglong pen Nagaland ahoi lapen West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi. Lapu along ni interstate ahoi along ningkan kangthim ta lam ke kavedet puke ave. Bangso aphuthak sorkar atum pen ardi piponsi West Karbi Anglong District along Central University kekim kerangji aphan pura West Karbi Anglong lapen Meghalaya State ahoi Langkeroi alongsi kekim ponji aphan adim aklong pathik pon. Bangso aphi Meghalaya ahin pen setame netum alongle nangkacherai pu akoi vansi kedamtang Vosik niphai 8 arni Meghalaya Transport Minister Sniawbhalang Dhar lapen Jaintia Autonomous Council LKB Chairman Pirkhat Pirphet atum adim along vangsi jongsi ladak Langkeroi ahavar alongle along university nangkim pulote lake Assam sorkar atumsi Meghalaya alongle nangkeper asonlo pusi jongponlo. Bangso aphuthak MLA Rupsing Teron ahin pen ardi piponsi puthot Assam HAD Minister Jogen Mohan pen ahokpet ahoi kachiniji aphan pura Langkeroi ahavar kedamtang Vosik niphai 22 arni adim along an damsi ahoi alongle kesom adim along an kahumri padodam. Bangso ahut Minister Jogen Mohan seta adim aklong ketheklong pen kaningje pon ateng ke Meghalaya ahin pen aron re pensi West Karbi Anglong alongle ahoi nangkeper angthek abangke theklong. Athe latum along-e mate pillar hini abangke thengdak. Lapen non la langdong nangkehut setame lake ahoi kapkraksi nanghutdetlo pusi ahoi kelangdam adim along pen amatsi ningje pon. মই যিহেতু HAD minister, অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে দায়িত্ব দিছে আৰু এই হিলছ এৰিয়াটো পৰিভ্ৰমণ কৰাটো ক'ত কি সমস্যা আছে চোৱাটো মোৰ দায়িত্ব। মই আজি আহি নিজেই এই বৰ্ডাৰ, মেঘালয় অসম বৰ্ডাৰ আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ যিখিনি আছে, মই দুটা পিলাৰ দেখিলোঁ, ভাঙি শেষ কৰি দিছে তেওঁলোকে। এইটো পিলাৰ 3 নম্বৰটোতো ভিজিট দিছোঁ। আৰু আমি ইয়াতে এই যি inter state border problem আছে, ইয়াৰ এটা ৰিপৰ্ট মই মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ক দিম। দুইখন ষ্টেটৰ মুখ্যমন্ত্ৰী কথা পাতি, এইটো যিহেতু central matter, inter state প্ৰব্লেমটো অলপ আলোচনা কৰি এইটো এটা চলিউশ্যন আহিব লাগে। বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেমটো চলিউশ্যন আহিব লাগে। আমাৰ ইয়াতে ইউনিভাৰ্চিটি হ'ব, ইয়াতে ৰাস্তা হ'বলৈ দিয়া নাই, তেনেকুৱা ধৰণৰ। এতিয়া মই দেখি আহিলোঁ এটা চেনেল খান্দিছে, এইটো আমাৰ মাটিত মেঘালয়ে, এইটো without hour permission. এইবিলাক আমাৰ ইলিগেল হৈ থাকিলে মানুহৰ মাজত কেতিয়াবা সংঘাত হোৱাৰ সম্ভাৱনা থাকে। এইটো আমি দূৰ কৰিব লাগিব। সেইকাৰণে এইটো কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰেও ইয়াতে গুৰুত্ব দিব লাগিব। আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা অনুৰোধ জনাম। মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ যোগেদি এই গোটেই কথাখিনি মই ইয়াৰ পৰা, যিহেতু মই নিজে ইয়াত উপস্থিত হৈছোঁ, সৰজমিন তদন্ত, ইয়াতে MLA আছে, ইয়াতে আমাৰ EMO আছে, আটাইসকল ইয়াৰ ৰাইজ আছে, ইয়াতে DC আছে, আমাৰ DC বাইদেউ, SP, সকলো প্ৰশাসনিক বিষয়া লগত লৈ মই আজি ইয়াতে ভ্ৰমণ কৰিছোঁ। গতিকেলৈ মই ভাবোঁ যে ভৱিষ্যতে এই সমস্যাবোৰ সমাধান হ'লে আমাৰ দুইখন ৰাজ্যৰ সম্পৰ্কও অটুট থাকিব লাগিব আৰু ইয়াৰ জনসাধাৰণৰ শান্তি লাগে। শান্তি হ'লেহে উন্নতি সম্ভৱ। প্ৰথম আমি শান্তি, এই সমস্যাবোৰ দূৰ কৰি আৰু উন্নতি জখলালৈ আমি আগবাঢ়ি যাব লাগিব। সেই উদ্দেশ্যে মই আজি নিজে ইয়াতে স্পট ভেৰিফিকেশ্যন কৰিছোঁ। এইখিনি বহুত দিন আছিলে, আমাৰ বৰ্ডাৰ প্ৰব্লেম আছে। ইয়াতে বৰ্ডাৰ এটা বেটেলিয়ন কেম্পেই হওক, অন্যান্য কিবা এটা আমাৰ চৰকাৰৰ পৰা এটা ইয়াতে এষ্টাব্লিছ কৰিব লাগিব। Halapu MLA Rupsing Teron kaningjepon atengke, ahoi alam abangke kepathirthip pen monsam kapadoponji aphansi non nelitum klembomlo. Lasi ahokpet ahoi kachiniji aphansi non setame HAD Minister aphan nangpadunsi ahokpet alam chinilo pusi ningjepon. হ'ব পাৰে, কিন্তু মই যিটো পাৰ্চনেলি MA হোৱাৰ পিছত আমি মানে বৰ্ডাৰৰ সীমান্ত সমস্যাটো সমাধানটো পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন আমি লাগে। সেইকাৰণে আজি মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ছাৰলৈ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ CM-লৈ, আমাৰ বৰ্তমান HAD মিনিষ্টাৰলৈ। এখেতে নিজেই কষ্ট মাজে নিজে বৰ্ডাৰ যিটো চাবলৈ আহি পেলাই নিজে চালে, সঁচাকৈ মানে সমস্যাবিলাক নিজে এখেতে আহি বুজিছে যে এখেতে এটা এচুৰেঞ্চ দিছে যে বস্তুটো চেণ্ট্ৰেল মেটাৰ তথাপিতো ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা যে মেঘালয়, কাৰ্বি আংলং বা আছাম সীমান্ত সমস্যাটো সমাধান হ'ব লাগে, এইটো কাৰণে হেৰি কৰিছে। সেইকাৰণে মই মোৰ বিধায়ক হিচাপে বা পশ্চিম কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ হৈ তেখেতক মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ছাৰ, আৰু এটা কথা যে এতিয়া HAD minister আহি গ'ল, আগন্তুক সময়ত পশ্চিম শালবাৰী জিলাৰ বাসী যি ৰাইজ আছে, এই অসম মেঘালয় সীমান্তৰ বিভিন্ন সমস্যা আছে, সেইকাৰণে এইবাৰ বিচাৰিছে তেওঁলোকে অনাগত সময়ত মুখ্যমন্ত্ৰী এই অঞ্চলটো পৰ্যবেক্ষণ কৰিব লাগে। তেনে ক্ষেত্ৰত ছাৰ, আপুনি কেনেকুৱা ইনিচিয়েটিভ ল'ব? নাই, চলিউশ্যনৰ কাৰণে আমি ধৰক বিভিন্ন আমি পৰ্যায়ত আছে, সেই পৰ্যায়ত মুখ্যমন্ত্ৰী ছাৰকো মইতো অৱগত কৰিলোঁ, আকৌ কৰিমেই, তেখেতে আছে যেতিয়া আমি যাতে যেন বস্তুটো পাৰ্মানেণ্ট চলিউশ্যন কৰিব কাৰণে দুই পক্ষত চৰকাৰৰ আলোচনা কৰি মাজেৰে এতিয়া আমি ইউনিভাৰ্চিটি ইয়াতে বনাম। তেখেতে কৈছে যে বনাব নোৱাৰিম বুলি কোৱা নাই, আলোচনা কৰি হ'ব লাগে, এইটো আমি আদৰণীয়। সেইকাৰণে আমি এতিয়ালৈকে আমি জেগাত আমি প্ৰপ'জেল চাইছোঁহে। আকৌ ইয়াত নবনাৰ আগতে চৰকাৰ, বহু চৰকাৰ আমি আলোচনা কৰিম, মেঘালয় চৰকাৰৰ লগতে। এইটো চৰকাৰৰ লগতে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে যেন বস্তুটো গোটেই আমাৰ যিটো চিন্তাধাৰাত একেলগে গোটেই আমি আলোচনাৰ মাজেৰে কাম হৈ কিনে আমি সঁচাটো Ahok, ahoi alam ke abangke hin hin asorkar angbong chingki chethan pame penle sai dengponpe pulote ahoi along kedo atum kacharvo ason nangdokok ta thekji. Athe pini Assam HAD Minister adim along an humri damlo. Lapen penap penapdik angbong laso adim thot along Meghalaya sorkar atum penta nangkahumriji aphan vangvekji. Lasi non sodakdak ahutsi ami abang pamepon abangsi kemeji. Langhemphi pen Birsing Tisso lapen Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live. Jaipong LAMPS atum jasemet corona keso kelong lapen tekok tiki arat atum aphan sangli 25 lapen kecho a-ingti adon tin humri dam pen akerap pajirdam. Pirthe athak son suri akeso do lapen lakha dam un-e. Laso angbong pen tekok tiki, nothong lapen amek kave akeso kelong abangphu bangphi atum henlo kesung nei. Lasonsi Jaipong ahavar kedo rong 47 arong along kedo tekok tiki abangphu bangphi atum choklem chodam ta kethekthedet ajok an e-om kecholongji aphan penang an akesung chetong nangrintilo. Bangso aphuthak Jaipong LAMPS klembang atum chinidunsi kanghon kangjinso kethe parpik ajok khei dhorom lapen rat chari alam pavepin pen corona keso kelongdunlok arat lapen tekok tiki heme jangre atum aphan LAMPS amaiphu Thengkursing Terang pen kongchunbang Proholad Tokbi atum japon linsi inut along sangli 25 lapen kecho a-ingti ilin adon adon humri damsi akerap pajirdam. Lapuson apor ahut Jaipong LAMPS amaiphu Thengkursing Terang kaningjepon atengke labangso asai alanglitum kedamtang arni pen setame dengponlo. Lapen kevangjilang arni pusetame un anke keduk mate keboidet lapen keso ke-un-edet abangphu bangphi atum aphan rapponbomjilang pusi pachinipon. Lasi nelitum sangron bom ahut kisuman atum abangke positive dokoklo corona aphan. Lasi hala atum aphan ronponlo. Lapen ke handicap atum do, tekok tiki sedok kangkong lahai atum do. Lahai atum aphan nelitum panong pisi aphrang ason son athak si nelitum arong tin damsi abangphu abangphi aphan nelitum rong dam-iklo pini an an mane. Tapi labangso keron nong bang ko-an abangphu an nangtum pini rongpon? Laso abangke 40 jon ne do, bang ticket ne do, bang. Abangphu bangphi. Nanglitum pipi asonsi nanglitum keronpon? Kopi ba? Kopipi asonsi keron ponlo nanglitum pini? Ason abang ke la tekok titi do, laso atum aphan sang 25 pilo, ti bor. Then, hama abang tu, kangthong kasedok lahai atum aphan. Labangso asai kedeng pon ahut Jaiponglem samaiphu Thengkursing Terang, dunmaiphu Kangbura Terang, kongchunbang Proholap Tokbi, maiphu barim Longsing Teron lapen LAMPS along achok amar atum anta kacherap cheto pidun rintisi mesen pen sai angdeng pachun ponlo. Jaiponglem samaiphu, dunmaiphu, kongchunbang lapen kedo-an chok amar atum kesung keboidat arat atum aphan akerap kapajir pon thek apot ke-ongdung tekok tiki arat lapen corona pen ajok kesung kephovek arat atum pen kurvangthu lapen kachoro pajir pon. Ilitum along la Jaiponglem sangkang 47 village do. Laso angbong pen ilitum a-chairman nangkejapon pini ilitum laso program kedeng pon do. Ilitum pirthe atang kethangkluk la corona ahut pen ajok isiman atum ke tekok tiki la card kave atum ta do, latum aphan ilitum pini keron pangcheng damlo, la sang ron tangdet pen lake ala additional asang keron ilitum 14 pen si pangchenglo. Laso 14 pen pangchengdet pen hala jitu home quarantine do, ilitum laso aso area along home quarantine atum ata ilitum la LAMPS pen hoi pen din lalang atum aphan panongsi din 25 lapen ingti ibor ilitum pini a-group wise chethaksi ilitum arong tin tekok tiki atum ata rong rong. Langhin pen Sarpangring Tikathar, Karbi Anglong Live. Diphu arongsopi Joysing Doloi Auditorium Hall along pini ingdeng 70 KAAC mahang kethek arni katalon ponji along alohi sarpo aman pen HAD Minister Jogen Mohan chetongdunji. Ru Semson Sing Ingti ilitum aphan Karbi Anglong ahem nangkekimpi tekang mate district nangpalongpi tekangdet aphi lapu lapen piningkan an KAAC arta setame ningkan 70 an nangplengtanglo. Karbi Anglong kopi pisi kachingthurdunlo ma lapen kachingthurdunde ma aphuthak abangke jongdamdelo. Setame pini Vosik niphai 23 arni ke ilitum aphan arni kemenei lapen arni kethe asonlo. Aningkanvang ta Vosik niphai 23 arni ke KAAC mahang kethek arni ali racham pen katalondun asonthotsi peningkan lethot tame katalon ponji aphan chesik ponlo. Bonta COVID-19 ajoine ko-an ma ali racham pen katalon pon nangji laso ateng talon pon un-edetpo. Pini katalon ponji aphan kachopha alo along sai ajaimek kejong ateng ke adap apor Ru Semson Sing Ingti, Khorsing Terang, Sarsing Teron atum aphan chikimo ponji. Laso aphi KAAC ahong chotai along detpi alama ingthur pondet aphi porphai 11 apor pen Joysing Doloi Auditorium Hall along rat ameipi setame pado ponji. KAAC CEM Tuliram Ronghang pen kachepahemphu ponji bangso rat amei along Assam HAD Minister Jogen Mohan alohi sarpo aman pen chetongdunji. Anparta manpeng pen Assam Legislative Assembly Deputy Speaker Dr. Numal Momin, Dima Hasao Autonomous Council CEM Debolal Gorlosa, Bodoland Territorial Council CEM Pramod Bodo, MP Horen Sing Bey, KAAC Chairman Longki Timung pen danglok, Deputy Chairman, EM, MAC, MLA lapen penang an manpeng kedo saiphu saikhi atum chetongdunji. News report, Karbi Anglong Live. Bokajan Forest Beat asaikhi atum kakhuruk asai kedeng ahut, kedamtang niphai 22 adap porphai 4 ra chiti malom Kalioni aroi pen Golaghat anat kaipho aphan pen keponbom kanghu athengpi nepdun longchek. Silonijan kaparlo Bokajan Forest Beat asaikhi atum mate Forester 1 Dorsing Timung lapen ari sangho atum dode sangse kanghu athengpi katarlip asai kedeng ahut niphai 22 adap porphai 4 ra chiti malom Borpung anatthu pen Kalioni aroi suding hum nerkep kaipho aphan pen kanghu athengpi Golaghat anat keponbom ahut nepdun longcheklo. Halapu thengpi kanghu atum abangke achar pen forest atum aphan ketheklong lok ajok athengpi che-o tekang lapsi karuklo. Kenepdun long athengpi lake Inglet pen Harbi Bey henlo. Anparta hithi anam lake lakh 1 sose doji pusi forest asaikhi pachinipon. Porphai phli ra chitim apor nelitum dak Mariyang Forest Office staff patrolling dambom ahut thengpi kevan aphan hum nerkep nepdunlo. Kanghu atum abang lang chon chuchu ma katlaplo. Lapen athengpi abangke nelitum dak truck hire si office ahem an chevanlo. Athengpi hisap etlo, chet pharo isi ra sari kuri do. Lapen lome selure ateng ke lakh isi ra. Pinpur me, kedamtang arni setame, Borpung Tarapung anat pen kanghu athengpi, Kalioni aroi soding pensi, Golaghat Jorhat anat inghuponbomlo. Lapen ahut penke, forest atum ta nepdunlonglo. Lason thakthaksi, niphai ingkoi ra hini arni setame, kanghuponji aphan kabor-i ahut, forest atum nepduncheklo. Bonta lapu-an ke-ongdung athengpi, lata keplaktang saide. Lasi kosonsi, lapu-an athengpi ingnam arlo keplaklong avarsai kelongloklo. Lata manghudun meme. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme arni kimi.